Papou. Oui, papa. Il y a quoi? Il est 5h. Oui, les 5h. 5h du matin jusqu'à ce que tu t'es couché. Moi, je m'en fous de travailler. Moi, je reste ici. Moi, j'ai dormi. Et je te rappelle qu'on n'est pas au Mali. Oui, même on n'est pas Mali. Ici, c'est français. Moi, je m'en fous ça. Moi, j'ai mangé. Mais regarde tout à l'heure comment tu ronfles, Papou. Oui, c'est comme ça. C'est comme ça. C'est comme ça. C'est pas que tu me déranges, Papou. Papa, laisse-moi tranquille. Allez, Papou, pose-toi. Moi, j'ai trappé. Pose-toi quelques minutes. Oui, moi, j'ai posé, mais pas comme ça. Parlez pas comme ça. Je t'ai pas ramené pour dormir. Mais pourquoi tu as ramené moi ici en France? Allez, pose. Depuis longtemps, moi, j'ai demandé. Moi, je reste Mali. Il y en a tout. Manger, dormir tranquille. Moi, je ne travaille pas. Mon petit frère, il est travaillé. Toi, tu demandais, papa, viens en France, France, France. Putain. C'est pour cela que tu t'es couché jusqu'à 7h? Oui. Allez, moi, parce qu'ici, beaucoup de allez, Papou, va au travail, s'il te plaît. Non, papa, moi, je ne travaille pas. Papou, moi, j'ai financé pour faire. Tu sais combien de millions j'ai financé, Papou? Oui, pour te faire venir en France? oui, moi, je m'en fous ça. Moi, je ne travaille pas parce qu'ici, beaucoup de neige, il y a des froids, tout. Moi, j'ai mangé, dormi, ça, c'est des filles pour coucou, regarde-moi. T'as besoin qu'on te réchauffe? Oui. Bah, tu peux aller poser ton non, fils. Non, moi, je reste ici. Toi, papa, toi, ça, c'est des filles. Ouais. Oui, tout le monde aime. Oui, oui, papa. Oui, papa. Allez, Papou, là. Non, pas quelques. Il n'y a pas de quelques. Moi, je pose pas quelques minutes pour qu'on discute. Moi, c'est quelques. Allez, assis-toi, Papou. Papou, je sais que t'as peur de la tête. Papou, pose-moi, s'il te plaît. Quelques minutes. Papou, quelques minutes, s'il te plaît. Est-ce que tu connais moi? Non, Papou. Oh, Papou, pardon. Papou, c'est bon. Papou, stop, Papou. Stop. Papou, pardon. Allez, si je savais, je n'allais pas t'envoyer en France. Allez, parce que ici, c'est la liberté qui t'appartient. Là, je suis entièrement d'accord avec toi. Papou, ok. Tu vois toutes tes muscles là? Oui. Tu t'es déshabillé contre moi, Papou? Oui. C'est moi qui t'ai ramené. Oui. Demain? Oui. Premier vol à 6h. Moi, non. Moi, je reste ici. Tu te retrouveras à ronfler au Mali, ça serait pas ici. Non, moi, je reste ici. Je te rappelle.